এইটো আমাৰ ৰান্ধনী দুজন। Sidé ngolukké bostu bahini ready kabong party dopé émna aru sidé ngolukké égadín 2 kg ko mane balang doi aru sidé poro apong ready. Mane ajon anyi dé mane gídanna rebom takku, mane sidé orokké ajon kílét gísu kabong aru akké gísu mada aru akké dotté mang, donno kuli dé kisuman gísu tomang aru gísuye asa sok gíye. Aru nolum appírém léngkan bomna gíye kalulang video sém matu skip mapé émna nolukolopé kumpangko karung aru sidé lené mirchi, lené mirchi aipé dopodak nolu aru sidé piyaj. Mane lené mirchi kílídém piyaj kílídém orokké adín dém ekiyopé mane mixer a domul mane wadde angudak. Aru nolum sin léngkan bi mane appírém kalulang aru sidé alo. Alom sin bomtak kubong, meat mosolang appíng mosolang bulum aru sé ajon kílídé kam do bijil lungabdung, nolu kabidé dupé aru sidé disé, nolu katil dutok appíngém ngo mane léngkan bomna gídung. Aru sidé ngok ajon bipolo bomtak bígaminem aru sidé. Kato hi apir ko ka bisalu moja mopu dak sine. Sekai mopu panam dungol goglang. Cameraman dé Rubika dé. Aru ngo ing kanggap ladak. Kangkin mangom ké panam puri dung. Kerlin kama dé. Sidik koneng dung teu kerling amma kato kowang kamal matak. Finally, kangap tobong mane kangabu ebong na, hobo ebong. Mane koyok lobung lai kang umusam mudor kolo aru ohisam kangkolo. Katok randoni je mane bíkké certificate esin duam na, dun kala. Dun kala. Dun. Katok, kap ko duin. Mane ngo kata kan na bí gabol dak finally. Okay, sidé ngoluk ajon kílídé katok. Mane time sém katorém katorém 4tang kabong ngolu. 8ta dok gínné bag 4ta. Full 26 bajile. Katok ngoluk ajon kílísé. Supak ngolu dora tura suak dohin nolum léngkan biko. Katok supak kulu poi, oroké sidé ngoluk ajon kílídé. Télé tínam kílídé ready. Oroké sé jiman ase ngoluk ajoné édík dange, Monju. Finally box ani gol. Ngolukké mane last road box ém bomtoku kato. Ele, box bomtako oroké télé photo maris dokam nadak. Ngolu sé leteketo ruis dodung, mane arab dotomang sé bairis dodung. Goru sikali sé mane bare bare giadak. Ki kom aru lom giat rakbo. Mangai finally supak dora uise si lenyi kobong mane sukerin so podong ola aipé gamil dung singkili dé. Katok. Dodak do léngkan bik bye bye. Ngolukké finally joi tak bong uisam katok. Sémpidak. Oroké nolu comment no adlang uis kapidak ahin. Kénam sé mane katok. Nolu tu kinmaye, uat dé kapidak sin to, tapi itu rong sé kapidak sin katok. Aipé mojap katak kostola. Katok. Sidé ngoluk ajon ei. Biplop, ki khobor? Katok. Mane party so jogdan natomang édé bulum. Aru sidé ríksuna majono kílísé ngolu aipé mépol silo dodung aru silok video sego aboi nolu kabanto nissoy comment box lo adlang aru Anop Gyan Gilid please subscribe bilamna nolukolopé kumpangko kadung. Bye bye. Tata ngolu sin dora tura supo babu.